sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Divine manipod San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo a naesem nga agdengdengeg kadagiti drama dito YouTube. Iso ti liwliwami kabayatan ti income panagtrabaho iti inaldaw-aldaw. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kiddawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a Divine. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin apadas ko, may papan kaniayat. Nga iso ti makagapo, no apay nga aging gaita, ket balasang akpaylaeng, ititawan ko a 42. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nana Feli? Ha? Steve Baro? Siya nga Nana, kumusta kayon? Ay nakaasi ti Diyos Baro. Nasaya at kami man. Si Kangay, kumusta ka mutan? Di mo't may sakan apade. Saan pa? Seminarista pa lang, Nana. Kastaya Baro. Kunakit di ano na ananay kan apade. Saan pa, Nana? Ay, gayam. Ni Divine, kumusta matan? Okay lang mat Baro. Work from home. Iso aday jay, at dalaang ijay balay. Saan unay arumrumwar? Kasta ka din, Nana? Wen, bayam ta ibagak tuken kwa na ti panagkita ta, Baro. Planok mat giti ti sumarong ka iji balayo, Nana. Ay, wen Baro. Amumot a welcome ka akanayon ijay balay. Agyaman ako unay, Nana, Sige nga, Rod. Umayak to iji balayo. Apay, di mo kayat ngagbalinak apadi? Jak kayat? Ni, apay nga Ti kayat ko, agbalin ka amanong ko. Kayat ko nga sikat ti agbalin nga asawa ni manang ko a Divine. Agbagay kayo ngamin. Anya? Sika talaga, Olivia. Di malablabid mo. Amum ka di, manipod idipim manaw ka, kanayon amalidliday ni manang ko. Ha? Ado ti umay agpaspasyar ken kuana. Ado ti agar-aram. Saan apulos anak ki boyfriend? Oh? Pexman? Pexman, mamatay man. Pudno ti ibagbagak manong Steve. Promise. Siguro, or-orayan na kanya. Olivia? Steve? Divine, kumusta kan? Okay aklang mat. Sika, kumusta kan? Kaano ka pa'y asimang pat? Kan apay nga da ka dito Idi kalman laeng. Masapol ngamin arumwarak iti seminaryo. Sakbay ang maordena na kas may sa apadi. Iti kasta, may kanak iti gundaway nga agpanunot kan agdesisyon. No ituloy ko ti agpadi, wano saan. Kasta ka di Wen Divine. Ay, wen gayam. Domingo ita. Makimisa ka kadi? No kayat mo, agkuyog-tan. Sunduan ka. Oo na. Urayin ka nga rod iti balay.
Amangan mat no nalipata mon tidalan, amapan ijan. Ha? Si kamat, malipata kayamat. Kat kanayon ti ipapan ko ijay idi. Wen nga rod kan di mat nabayagan a boyfriend mo ni Manong Steve, Manang Divine? Ah? Di mat isula ang ti agmay-may sa a boyfriend mo? Sangit ka pa'y nga rod sangit, idi na amwam nga agpadi gayam ni Manong Steve. Ah? Ay sus, Olivia, anya ka din dagitang ibagbagang. Steve, pasensya ka na. Sige, umuna kamin. Urayan ka lang ang iji balay, ha? Kartingam ti agpeles, Olivia. Ang mga no asidagan ni Steve. Sa anak pa'y lang ang makimisa, Manang. Nasakit nga mintingipon ko. Sana bali ta adamat kadwam. Inton umay a Domingo aklangan ang makimisa. O sige, ngamne, kita Saan ka nga agpaspas trek dito'y balay iti oray asino, aging gaasumangpat ni Nanang, ha? Wen ka di Manang. Oh, aday ta ni Manong Steve. Hi, Manong Steve. Hello, Olivia. Apa di ka pa'y nakasukat? Sa anak pa'y lang asumurot, Manong. Nasakit nga mintingipan ko. Kun may sa kadwamot ni Manang, saan aya? Wala. Anya nga ron, ti kayat mo apasalubong. Chocolate, Manong. Anya chocolate? Kunak man no nasakit tingipon mo, Olivia. Joke lang. Sika talaga, Olivia. Ala, umay kan Steve, mabantan. Amangan numala daw ta itimisa. Anya ka kadi Steve. Ijay ka man sango ako ngita. Anay ko, apay nga kadal ka ngay. Nakapimpintas ka talaga, Divine. Anya? Loko, kadagiti amin adanda ni agpadi, si kalaang tibulero. Kalpasan ti misa. Mapantapay mangan. Sakbay nga itulog ka di balayo. Wala, ninamnama kong daytay, Steve. Assuming ka talaga, The Lord be with you. And with your spirit. Kabayatan ti panaguro-uray ta iti makan nga iserve na. Ada itit ko kan ka. Anya man ang dayt na. Ate, lukatan. Sus! Kasla ka niya, Steve. Kasangsangunak lang harudan. Ibagam ka din, no anya ti kayat mo nga ibaga. Api nga dapay laing love letter mo. Diyan amin kayat nga damalipatak. Nung amin surat ko, may bagak amin na kayat kong ibaga. Ala, basa man. Itan? Iti mismo asangwanam? Wen, kayat ko makita ti reaksyon mo. Kabayatan ti panagbasam iti surat ko. Uy, sa anak nga affected niya. Os, sige man. Kita man. O sige, basa mi tinapigsa. Dear Divine, my love. Shh! Saan mo't akas nakabig sana? Tsak mo't kaya't ang mga ganda amin dito restaurant. Kat, isumati ko na pigsa. Day, duwa tala makangag Okay. Sige, ulitak abasaan ha. Dear Divine, my love, nubas-basaam ita dayto iti sangwanak, kayat na asawan, simurot ka kanyak anapan na kimisa. Kan, imay nangal daw iti paborito a restaurant. Amok asaan ka analaka nga aw-awisan. Ngam gapo ta simurot ka, sulit matan ti manu arabii, ajak pan nakaturog, kan panagdandanag ko. Ngamin, kamaudyanan na, itilasod ti ado atawan, nagkita, kan nagkadwata manan. Os, jay ang paiso. Pudno ayamat, adi ka nakaturturog. Uwan, manumot arabi Iti anya ko maaga po. Madandanagan na kami.
Kasanon no adan boyfriend mo. Kasanon no di na kun kayat ang makita. Anya nga'y kumati pagdanagam. Kaya't ko asawan, apay ko maamadanagan ka. Talaga siguro kas jay. No dandani makita mo, ti tao nga inay ayat mo unay. Agdanag, wano ag nervyos ka. Hey, Divine. Napauli magkamatan. Ha? Ay, kuha, Steve. Sikat talaga. Makapasurong na kita alinyam. Us? Talaga ka di masursuron ka? Apay nga ron nga gisam ka. Ha? Hay, jak amukan kay Steve. Ituloy ko man lang ang abasaan. Iti iyuunag ko iti seminaryo. Ti amo kat maminpinsan kan amalipatan. Ngam nagbidtutak. Iso nga ita kanaadtaanak iti gundaway arumwar tapno makapagpanunot no ituloy ko ti bokasyon ko kaspadi wano saan. Ginundawayak daytoy kat inturong nakdagiti saka kantoy pusok iti ayan mo. Apay, aging gat kaano ngamin aya ti kaaddam iti ruwan, ha, Steve? Depende No nakadesisyon akon, mabalin ko mat nga ibaga adya kon ituloy ti panagpadik. Wano agsubli akon iti seminaryo. Jakon kabailan nga ilimad pay ti marikrik na. Iti panaglabas ti tawan, saan nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Ket ad-adda pay nga inayat ka. Nang runa no malaglagip ko dagiti panawan nagkadkadwaan na. Dagiti nasamit nga isam mo ken makaayayo amatam. Sika akanayon ti adda iti panunot ko. Sika laeng ti agtagikwa dito'y puso. Manipod idi aging gaita. Kasta unay aragsak ko no makitkita ka. Sika laeng ti babae akayat ko amakaden na aging gatong palbiang. Agay ayat itinapod no, Steve. Oh, kunak man no saan ka nga affected? Apay nga ron na nakalablabasit mo tan dagiti pingping mo. Saan mo to? Magilkilig ka niya. Saan ninyo? Kanya nga ti marikrik nam ita. Mabisin. Ha? Mala, mangantakit din. Ay, nagkita tala ang idikalman. Ita, ada ka man hindi ti balay. Apay, naumakan kanyak. Ay ko, siyempre, saan? Si Kamat, di ka man lang maangawan. Atoy, parakan ka. Wow, siomay. Ay, mabit lang mga laak iti malukong. Umay ka, mapantay di kusina. Ay, uwan kayam. Kasla ni Ronnie tayo nasabat ko itay Dito ka dito naggapon Nakamisuot man. Kasla saan may drawing ti rupa na. Wen, kagap-gap po na launay dito'y balay. Agsubli-subli nga rod. Nagkulit. Aw-awisin nak arumwar. Ngamyak imanukot. No, kasta nagasatak nga rod. Ni, apay mat anak ko namday tayo, Steve. Ngamin, kanayo na patgamtikid daw ko. Kaya't ka di asawan day ta. Nga danamnamakan ka. Aday ta ka manan, Steve. Siyempre, sa balitamat. Agkaubingan ta. Nagsinatalaangan i-Disimbre ka iti seminaryo. Isungaron nga di rin mo arak. Kat si kaadagos ti binirok ko. Imbaglangan tawan pa'y boyfriend no. Awanan iti bokabularyo pa'y ti maki boyfriend. Manipod pinanawan na, Steve. Anya? Mabalin ka di maamuan, no apay? Ay, ko na. Awan. Siyak laangan ti makaamu, no apay. Manang Divine, adda surat mo
Nagapo ka ni Manong Steve. Manan? Ay, talaga aday di at tao. Mabalin namat nga ibaga iti personal. Ang nagsurat pa ilang. Uy, makilkilig. Basaam kit din, Manang. Ay, sige. Dear Divine, naragsak ngal daw mo. Kas kapintas ti rupam a nakaisam ita amang basbasa dito'y surat ko. Kaya't kulaang nga ibaga nga awan nagbaliw iti marikriknak para kan ka. Diyak mabalin nga ilimad ti kinaragsak ko tunggal agkita kan agkadwata. Kasla makitkita kon ti kinaragsak to ti buklenta a pamilya. Kas maysa a seminarista, amok nga adda obligasyon ko iti Diyos. Ngam, amok mat a maawatan na. Ngamin, tao aklaang, addaan rik na kan arapaap. Iti panaglabas ti aldaw, ad-adda amariknak nga agayatak kan ka. Mabalin ka di nga isublita tinaputad nga ayan ayatta. Sisasagana ak iti amin apan nubok adumtang kadata. Nusong batan nak, jakun ituloy pa'y ti panagpadik. Jakun agsubli iti seminaryo. Sapay kuma, taagbalin kamat anapudno iti marikriknam. Numan bilang saan ta nga agpada iti marikrikna, namnamaem a maawatak ti agbalin a desisyon mo. Ibilang naklatan, kas maysa anapudno agayam. Tuy agay ayat. Steve. Divine anak, rumwar ka biit, adda bisitam. No ni Steve, pastara kanyo latan nanang. Saan ani Steve? Rumwar ka ngamin Sino nga'y kumatibisitak nga'y bagbagayo nanang? Ni Kadironi? Saan ani Roni anak ko? Sino nga'y nga rod? Awan mo't namnamaak abisitak ita nanang. Ti ama ni Steve, ni Sir Lucas. Anya? Ni, apay ka no? Anya tigagara na dito'y balay nanang. Tinasaya at rumwar ka anak ko. Ing kadanunan ijay salas, si kakano ti kayat na makasarita. May mga oras mo, iha. Kastamat kada kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Pasensya ka no nakadisturbo ang. Sa nabalit na mabiitak lang, met. Adalang kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, sir. Amo ka nagkaubingan kayo iti anak ko. Ni Steve, ti kayat ko asawan. Sir Lucas. Amo ka nasingad kayo iti tunggal maysa. Kaya't sana nailimad kanyak ti panagayan ayat yo iti lasod ti pito atawan. Agam naputad day ta. Gaputa simrek iti seminaryo ti anak ko. Rimwar iti seminaryo ni Steve. Tapno masubok da ito sakbay ti pan naka-orden na kaspadi. Agam sigakit din ti muna sinarak na. Ba nagadyak magustuhan? Divine, iha. Amumet, saan ka di? Amum tinagdalanan ni Steve, gapo iti sakit na iti puso. Amumet nga uray la awagan mi aminan idi asanto. Tapno lang maispal ni Steve. Iso apangasim, ha? Di ka kumagbalin alaped para iti panagpadi na. Magipagpakasyakan ka balasan ko. Amo ka makasarakan tumot lang iti lalaki amang ipatagkan ka iti nalablabas pa'y ngan ti panang ipatag ni Steve.
Sir Lucas. Pasensya ka niya. Amo ka na sakit. Ang masapul nga klunan niyo. Asahan na da kayo ka ni Steve tinaituding para ititungkal maysa. Olivia, itad man tuman kini Steve to'y surat ko. Naks! Iti kinaad-ado ti surat ni Manong Steve ken ka. Itamlaang asinungbatan. Parang may something. Isus, awan na. Basa atap no maamam ti sungbat ko kadag iti surat na. Agpayso, Manang? Wan, basa tap no mapnag ka. Dear Father Steve, o aday ta ha, Father itan ti awag ko ken ka. Hala, apay ngay a Father, Manang. Kayat ko nga ibaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ubing tapay idi, ngam nariknakon nga ay ayatan ka. Uray idi simrakkan iti seminaryo, saan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Aklunek nga agingga ita ket ay ayatan ka paylaeng. Ngam uray no ay ayatan ka, masapol nga agsakripisyo ak. Nasakit, nga masapol nga isakripisyo ti ayat ko ken ka. Ngamin, adayo anapatpateg ti obligasyon a sinapataam. Jak kayat nga agbalin alaped ti panagayat ko ken ka, iti panangtungpal mo iti bokasyon mo. Panagkunak, ket saanen anasken nga ilaban ti maysa a relasyon amang laped iti misyon mo. Nasakit man nga masapul nga aklunek at lalaki nga inayayat ko ket maysan anaan-anay apadi. Agtalinaed laengen amin kanilagip dagiti ragsak a nagkadkadwaan ta. Kanayon ti kaaddam kadagiti kararag ko. Divine. Hala, nagsakit metten, Manang. Itad ko ba talaga daytoy kani Manong Steve? Juan Olivia, itad mo nga itad day takin ni Father Steve. Nakabaybayag kan tumat ngamin, Olivia. Kita aman napunon ti simbaan, awanin pagtugawan ta. Un nga rod, Manang. Dito'y tan-alikot. Adumot ti tugaw dito'y. Kan may sa mangagmatlat ta. Kapilitan maalaaway ka. Ijay ta nga agtugaw, itikas ta, mangagta ti misa. Brothers and sisters, let me tell you a story. The love story. Tatno at adda nga interesting. Oh, naintriga kayo niya. Ni Father, nadaan iti love life. Brothers and sisters, I used to have a girlfriend. Iso na lang, tayo di simriga ko iti seminaryo. We have to break up. Agam, grabe ti tama kag kuana. Ay at unay daytoy a babae. Iso nga diri mo anak iti seminaryo. Sakbay ti panakaortin ko. Sinarong karak daytoy. Parang kunak no kayat napay. Kahit no kastaman bilang saan ko nga ituloy ti agpati. Agpaayak lang iti Diyos iti ruwar ti simbahan. Iti sabali a panguspusan. Ayayatan nakmat nga mas pinili na tinagsakripisyo. Para kan kwa na importante atong palag ti bokasyon ko. Ngem ti ayan-ayat mi adwa. Amoyo, brothers and sisters, husto unay ti bagana. Ngamin, iti panaglabas ti panawan. Naamiris ko at talaga ada ito'y ti kayat ko. Da ito'y ti mission ko. Ti pagsirbyak ti Diyos, babaan iti panagbalin ko apadi. Makuna ka nagar sa tap, ngamin, imbes ay adayunak, saan? Tamas inya si dagnapay iti Diyos katamsan. Sabay ko ma,
Taura iti maminsan lang. At dapat may sa atao amang yasideg kada kayo iti Diyos. Lumaminsan ngamin. At dadag iti panubok amang yadayo kada tayo iti Diyos. Ngem agipatulod na ito'y iti tao. Ngagbalin nga instrumento. Tapno agsuplita yung mitlaeng kenkwana. Jack nalapdan ti panagarubos dagiti luwak idinangeg ko ti boses ni Steve. Nakatataer iti suot na nga abito. Makaayayo dagiti mata ken isem na. Nasakit man nga maragsakanak amang kitkita kenkwana amang aramid iti obligasyon na nga agserbi iti Dios. Maragsakanak ngamin intuloy na ti panagpadi na. Jack pulos agbabawi ngamin pinilik ti nagsakripisyo para kenkwana. Makunak as sisasagana ak amang ipaay iti amin iti Diyos, ngamin amin nga adda kanyak ket nagapuken kwa na. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo divine. Ken ka pagayam divine. Mabalin a planwen ti tao ti amin abanag, ngem ti pagayatan ti Diyos ti matungpal. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Iti adu atawan a panagin na dayuyo kani Steve, nagtalinaad latta ti ayat iti puspusoyo. Kat iti panagkita yu manen, nabukal ti plano ni Steve para iti panagmaymaysayo. Banag, nagduadwaan ti panunot ken riknana, no ituloy na ti bukasyon na. Ngem gapo tanatanok ka nga agayat, in sakripisyum ti ayan ayat yu kasagot mo iti Diyos. Nga iti kaano man ket di mon tupulos pagbabawyan. Luktam nga ro ti pusom nga agayat manen. Patsyak nga ipaayan na ka ti Diyos iti lalaki nga ipatag mo ken mangipatagken ka aging gattong palbiag. Alakastan pagayam divine ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iti ingkay panagdangag.